Añára mockari gorónottú aré, fásiki gorónottú aré, ziín niki ham gorír hoiyé azadi sair hoiyóre, sóiyi sóiyi goró goillé. Buijjó né, aziya Mog koum ziín niki asé dé asé, baár decót neeli giyé goi dé, ítara neeli giyé goi, zetará decót asé dé asé, ítara decót táki, moille moijjum, tákile tákiyum hoiyóre, muúmikká zai zaiyóre, lorai gorér, ducmon loiyóre. Buijjó né, ek dhíka de military ducmon banaiyé, ek dhíka Rohingyare banaiyé hoiyóre. Buijjó né, ar ziín niki Mog koumor, mani pablik ókkol oinno decór mazé giyé dé asé, ítara ki gorér, ítarare gana guccíre nuaner, buijjó né, decór bútore zetará mehénot gorér dé asé, ítarar zorurotore ítara fura gorér. Buijjó né, aziya añára Rohingya koum musolman ókkolottu oinno zonoré sai, kafer mucríkoré saiyóre, íbar tásilka gora foittó, Allar mazé hádis diyé, Kuran diyé. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Asólor mazé diyan di saádde hoilé Rohingya koume azadi saádde no, mockari gorédde hár uggúa fathor mazé soódde no hoddé hoilé. Kessú Rohingya koume duniyare buzái buzáiyore Rohingya koumor azadi sairé, en hoór bosórottú bosór furai zargói, buijjó né, mockari gorér fán ói giyé goi. Onoráre aññí detailor sáte buzáiyum. Ar kessú Rohingya koum asé dé, fusár goillé tor beça hoçé, tor bái hoçé, tor fua hoçé, Arkanor mazé lorai goittó giyé, halloi lorai goittó giyé dé, yián sual foida óiye, onoráre aññí buzáiyum halloi gorédde lorai. Ar kessú Rohingya asé dé, Malaysiat, Bangladecót, Thailandot, Saudiyat, ikká ikká boóut decót asé dé asé, ítara nizore nize ki hoór, hoóde Arkanor mazé zetará lorai gorédde asé, sóiyi sóiyi, ítarare hoóde añára saport gorí, modot gorí, en gorí, hun gorí, asólor mazé zubanottú hoódde, buijjó né, mockari gorédde, sóiyi no, buijjó né, onoráttu duk laibo aññí hoiyúm de iín, buijjó né, toi onoráre detailor sáte hoiyúm. Tin kisimor maincór babote ehón hotá hoiyúm aññí onoráre. Ek lombor mazé foóila cúrut óilde, Rohingya koumor bútore uggúa tonzim asé, zibáye zeéñtte goillé éeñtte dóra aziya foijjonto Allaye taráre sóiyi salamot raikké, ítara mehénnot gorér, Allaye taráre zeddúr mehénnot gorér, eddúr kamiyab gorér, zettóran asé, zettóran mehénnot kucíc gorí faredde asé, sóiyi Allar rastar mazé Allar hókum Hozorot Rasul sallamor torikar uore. Onorá hoi faro hon tarár hotá hoidde. Yar baade aró kessú tinná sairgwá fañsswá fati, dhoilla boroilla namor fati ókkol asé. Yar baade goto e háftar bútore yá solede Disembor mac ibár mazé duwá fatir vidiyo neeli accíle dahá giyé. Buijjó né? Uggúa óilde onorá tinná sairgwá vidiyo deikkó, yar baade ar uggúa goto hailiya vidiyo dahá giyé, zibár mazé kela mari zar bútore háil háil fucák ókkol finíyore. Yar baade aró kessú furana hoggúa tonzim dhoilla boroilla namor Bangladecór refuji kemor mazé. Buijjó né? Ítarar kessú beçaindóttu fuaindóttu egana guccíttu fusár goillé, tuáñr fua hoçé re hoóde, añár fua hoóde, hátiyar dóri hoóde, Arkanor mazé lorai gorér hoóde. Yián sual hoóide ehón, lorai halloi gorédde. Kessú militarit goliyóre lorai gorér, kessú Mog baiyit goliyóre lorai gorér. Ehón Rohingya koumottú buzá foredde, zibá niki militari asé, ar Mog bagi zibá asé, ítara ki Rohingya koumor azadi, abadi saá, yáto Rohingya koumor borbadi saá? Ítara Rohingya koumoré tabahi gorédde, borbad gorédde asé dé, militari cántittú dóra gorí aiyér, baade bútottu, ze niki Mog koum asé dé asé, ítara militarire Bormare muntu di, fisóttu ítara gorí aiyér. Ódode ítara mehénnot goijjé, aziya zeddúr goijjé, eddúr ítarare, ítarar kamiyabi ítara óiye. Onorá dekór. Buijjó niya? Ehón Rohingya koum ziín niki asé dé asé, hátiyar dóriyóre tuáñrttú Mog baiyit goilló, militarit goilló, tuáñrttú lorai halloi gorá foittó dé asólor mazé. Buijjó né? Ya halloi miliyóre haré nuksan goijjó tuáñra ya yián só. Buijjó né? Halloi mili lorai goijjó, haré nuksan goijjó, ar har borbadi óiye. Tuáñrar fuain síñor ói giyé goi, beçiyan rari ói giyé goi, maa baf fuain sór ói giyé goi. Dekór, aññí honó fatir nam dóri nohoóir, kessú maincóttu duk laibó dé tolla bóliyóre. Buijjó né? Aziya Rohingya koumottú honó hátiyar dóre yar homi no. Maincé hoóde, militari Moge hoóde lorai gorér hoóde, ítarattú hátiyar dóre yá asé dé, añára Rohingya koumottú zane. Rohingya koumottú kiyá no táito, hotgún hoto namor fati ókkol asé. Buijjó né? Aziya zodi tuáñra sóiyi thiañ no saiyó zodi azadi saitá bóli, buijjó né? Tuáñra zodi lidar zibá asé dé asé, éçe zibá niki hár uggúa fatir uggúa uggúa boro asé. Buijjó né? Ítara ki thiañ saá, ítara ki azadi saá? Yián ehón sual hoóide ó. Aziya zodi azadi saá dé fati mazé miliyóre zodi tuáñra ham goittá, buijjó né? Tuáñra ziín niki sum eggúa borbad óiye dé asé, hodún mori giyé goi dé asé, bút adoloi zorai di di mari félaiye hoódde asé, ham iín noóito aziya. Buijjó né? Toi ar tuáñra zodi mori zaito goi bóliyó, ziín niki Hozorot Rasul sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé sáhaba keram ókkole faiyé, buijjó né? Cóhidor doroza ziyán asé tuáñra faitá. Buijjó né? Toi aziya ducmon loi miliyóre ham gorór, tuáñrar hotá óilde ki, zeén Arkanor mazé zaiyóre miliyóre hátiyar dóra foredde, ham gorá foredde. Ham noóibo, sóiyi rastar uore goillé kamiyab óiba dé, noóile borbadi. Buijjó né? Yar baade ar kessú moic asé, duniyaré buzái buzái, buzái buzái, kessúttu 15 bosór, 16 bosór, 17 bosór ói giyé goi. Buijjó né? Rohingya koumor borbadi, zulum ziín niki asé dé asé, uwát asé dé homat nái. Buijjó né? Rohingya koumor uore yar age zulum óiye hoddin, sirif zubane hoitó, honó sabut no táito, duniyaiye no sinto Rohingya hoddé íba ki. 2016-r badottú dóra dóri, ya, 2012-ttú dóra dóri ore, buijjó né? 2012-ttú dóra dóri zehón digital zamana óiye, telifón asé, dhoilla bodhoilla asé, social mediar mazé Rohingya koumor uore hoto kisimor zulum ókkol din bekkún duniyaiye dekí farer, sai farer. Yar bade yó duniyattú biccác no lager, ino Rohingya koum moredde no, fura hádde no, dádde no, en lager tarattú. Noikor dhoilla bodhoilla investigation ókkol, dhoilla bodhoilla department ókkol Arkanor mazé, Bangladecor mazé golai di di, golai di di, golai di di, aziya 2024 foijjonto, aijjó foijjonto tarattú investigation gora foredde bóle Rohingya koumor uore ki genocide óiye no, yíanor aijjó 100% yekin gorí no faredde. Buijjó né? Toi yíanolla bóli ahérittu aziya ki goijjé, eçé ICC mazé mani ki no ho, mani ki Min Aung Hlaing gare giraftar goríbolla bóli, arrest warrant olla bóli ore dorhas goijjé, yían aijjó 100% neli no aiyé. Buijjó né? Neli aiyé den hoilé yó Min Aung Hlaing e Rohingya koumore zulum gora baiye, genocide gora baiye, yíanor saza íta háibo de, Rohingya koumor azadi fore. Buijjó né bazi ól? Toi asolor mazé Rohingya koumolla bóli ore aziya zodi sóiyi sóiyi ham gorí óite bóli, oinno oinno decor maincé ki gorer, Bormar decor hár uggwá koume ki gorer, Allaye ki hoiyé, Allar nobiye ki gorí giyé, yar bade aró duniyar hodún bodda bodda Islam dec ókkolor mazé, buijjó né, Siriyar mazé óite aró dhoilla bodhoilla hodún musolman dec ókkol asé, añí nam no dórir. Ítara hoilla gorí ore decor azadi goijjé. Ítarattúno moidanor mazé ham gorí asé, duniyar levelor mazé ham gorí asé. Buijjó né? Duniyar levelor gín ziín asé de asé, ítara moidanor gínor 100% support, ador muhabbot goré de eçé bútore. Rohingya koumor bútore za, hoóde tuáñra zolor mazé asó de, ítara hoóde tuáñra terrorist, tuáñra hóraf group, tuáñra en, tuáñra un. Buijjó né? Ehón uggwá partyre gom hoóidde no, hóraf hoóidde no, bazi ól. Aziya Rohingya koumottú bekkún hélaf. Itare íte di no farer, uitare íte di no farer. Keéngori ham goríba, keéngori azadi loiba? Asan zubanor mazé hoitó sadde no hoilé tuáñra azadi sodde no, mockari goródde. Buijjó né? Ar kessú zetará, kessú maincé azadi saá hoóde namor manúic asé, ítarattú already dec yíanor ze decót asé, e decor citizen asé, ítara fura duniyar ze honó zagar mazé zai fare. Buijjó niya? Business Rohingya koumor ziyán niki issue asé de asé, yían tarar business boni giyé goi. Buijjó né? Añí bekkúnore hoidde no, kessú ruri. Buijjó né? Onora só. Yar bade ar kessú sóiya, Malaysia óite aró ekká ekká dhoilla bodhoilla decor mazé, hóde Arkanor mazé zetará ham gorédde asé hóde, ítarare hóde añára support gorí, ador gorí, muhabbot gorí, modot gorí, en ten hóde fúna za. Buijjó né? Gorór hóde daháiyo za. Buijjó né? Añí bekkúnore hóraf hoidde no sai abbar. Kessú manúic borabor yekinor sáte 100% manúic sóiyi asé, zetará nize nizor decor hók saá de endilla. Lekin aksoriyot cótkara 90-80% Rohingya ókkol hondilla hoddé hoilé nize aigiyé goi dec inor mazé, nize de zai no fare, nizor ziyán niki dec hári loi de, nizor zomin hári loi, nizor hók hári loi, nizor maa boinaindor jan mal izzotor basaibólla zai no farer. Lekin íte ki goré? Eddíkatu hóde íte modot gorér, Arkanor mazé zetará mehénot gorédde asé, ar eddíkatu ki goré? Nizor egana guccí bái boinain ziín niki asé de asé, ítarare thiañ di diyóre dec inor mazé loi aiyé. Buijjó né? Te tuñí thiañ dór din, haré dór de, eçe mehénot hono goríbo, tuñí nize zai no faror, tuáñr egana guccí bái boinain fuziyain ziín niki asé de asé, ítarare tuáñrar decólla, hókolla mehénot goittó hoó na? Buijjó né? Tuáñttú ziín niki lak lak, miliyon miliyon thiañ diyóre tuñí ítarare anódde asé, kessú mori zargói, kessú dóra hái zargói, thiañ gín dóde dumbalor mazé fecáb goijjé fán ói zargói de asé. Te hoóñsam ikká goró na, tarár family member ziín asé, bou fuain ziín asé, ítarare tuñí thiañ di fali, tarár ziín morot fuain asé de asé, tarare zol goittó goi hoó, yade en no. Buijjó né? Rohingya koum bekkúne zar zar boitta táke, dhíkatu hóde folanar muhabbot gorí, ar dhíkatu ítarar dilor bútore dahá za de, oinno ekkán naingkara decór mazé zaibolla soppon cótkara 90-80% maincóttu. Buijjó niya? Allattú dua gorí hañdi hañdi gorí. Nizoré zodi endilla loi zaibar Allah Allah mikká dahá za den hoilé, eçé Malaysiar mazé óite, ikká ikká óite, thiañ foicá zeddún asé, dhoilla bodhoilla maincóttu udár dol ói loiyóre, fura family re loi aibólla buli óre kucíc goré, baade kessú dóra há, ar kessú dec inor mazé dóra há, ar kessú mori zagói, ar kessú Indonesiat aiyóre hañde. Buijjó niya? Baade honó boitta zodi suri turi fare den hoilé, yáto húdaye no gorók, asanor sáte zodi dec inor mazé aizagói fare den hoddé hoilé, cúru óilo de eriya, mobile uggúa loi TikTok or mazé saiyó na. Buijjó niya? Zar zar boitta tete, duniyar ayeci kúci mockari, obinoi bekkún TikTok or mazé onora dekíba. Buijjó né? ki maiyafuain hoó, ki morotfuain hoó, aijja Indonesiar, Malaysiar maincóre ki ki hoó de Rohingya ókkolor babote yar age onoráre añí bout bar hóboror mazé buzái diyé de asé, bout hóbor ókkolor riportore screenshot mari mari diyóre buzái diyé de asé. Tuáñra Rohingya koum hoó de pelarian mozulum musolman. Tuáñra ziín niki TikTokor mazé aiyóre ham goródde asé, Indonesiar maiyafuaindóre Zoomot golai, Malaysiar maiyafuaindóre Zoomot golai, dhoilla boilla decór maiyafuaindóre Zoomot golai, duniyar asé né nai fosara fosara hotá ókkol, galali ókkol, dhoilla boilla ókkol tuáñra goró. Tuáñra ziín niki hórafi video ókkol gorí gorí dahódde asé, maiyafuaindóre dholla dhoilla di diyóre Rohingyar bútore dekór Malaysiar mazé hodún fuain ókkol keén keén goródde TikTokor mazé. Buijjó né? Eddíkattu ítara dóra hádde noóile, mojburi asé de noóile hañdibó, ekká gorí azadi faile mottor bekkúnoré foórai, buijjó né? ISI cótanor loi sibi dóre. Buijjó né? Keén gorí aró Rohingya koumor azadi faiba bazi ól, te hotá óilde bari. Buijjó né? Nizottú zodi Arkanolla azadi saité mone hoódde noódde hoilé nize duró giyé goi, buijjó né? Nize nofaror, ziín Bangladecór mazé asé de asé, ítarattú becók mehénnot gorá foribó. Mehénnot nogoródde noóile honódin nofaiba. Da baade duniyaré zodi buzái buzái soódde noóile kiyamotor din binnot nofaiba. Onorá zetará fúnodde asé, ítara tolottú comment di hoi faribá. Fura duniyar mazé 360 tán nái, yar toré aró bec dec ókkol asé de asé. Íinor mazé beca beci dec ókkolor mazé endilla mani ki nohó, fozzat maramari ókkol sole de asé. Duniyar mazé eén ekkán dec asé né, duniyaré buzái buzáiyoré azadi faiyé de, ítara democracy faiyé de. Buijjó né? Hátiyar nodóriyoré. Buijjó né? Añí honíkkar honó gom hoóidde no, hóraf hoóidde no, aijja Rohingya koumor social mediar hálot dekídde noóile bout kisimor hálot ókkol dahá za, ki WhatsApp ot, ki Facebook ot, TikTok ot, dhoilla boilla zar zar boitta teti. Lekin yekin eklas honókiyottu dahá nozar. Buijjó né bazi ól? Toi kiyólla hoódde hoilé, aijja ekzon aiccé, íte komotat faijja thiya, gór thiya, gana guccí bekkúnoré loi ané, ar dhíkkattú hoóde hoóde folana Arkanor mazé mehénnot goródde, ítarar hoóde añí hoóde support gorí, hoóde ítarar añí eén gorí, uún gorí, buijjó né? Iín ham óibo né? Ar Bangladecór mazé tuáñra hodin tákiba, hodin, mani ki nohó, eén uggúa bosór asé né, lak lak Rohingya koum, 12 lak né 13 lak giyé hodin, yahón zodi goni saádde noóile hom mazé 2 lak giyé ói zaibói goi, 16-17 lak ói zaibói goi. Ek bosóror mazé 50,000, 60,000 fuainor, Rohingyar fuain beçiyaindóttu. Buijjó né? Kessú morot fuain asíl, ekzonottú duwá tinnúa beçiyain. Buijjó né? Bazi ól, báfo né, tuáñrar ziín niki ane wala noson generation ókkol aibó de asé, ítarar hon hálot óibo, kessú no báfor, zar zar boitta tete sirif Bangladecór mazé asé, iyór mazé iyonottú der háibarir, baade dhoilla boilla WhatsApp or mazé bura bura group ókkol kúli kúli hóraf video ókkol sai saiyóre fuain biyor, buijjó né? Baade ar kessú iye dhoilla boilla asé né, gaza maza dhoilla boilla bicer, baade ziín niki alem ulama ókkol asé de asé, ítarar loi mili, mani mili zuli óre cúndor gorí óre gaza hárami thiyare hálal gorér. Ar ziín niki alem ulama ókkol asé de asé Bangladecór refugee camp or mazé, sesse mosóid, modorosa, mosóid, modorosa, mosóid, modorosa. Bangladecór refugee camp or maincé hoór hálot hondilla de Bangladecór refugee camp or mazé. Keéngorí óre hálot keén óibo fán lage Rohingya koumor bazi ól, keéngorí óre añára azadi faiyum de asé. Buijjó né? Hátiyar dóriya ókkolor bútore yó, hátiyar dóri baade ze taráre basa foredde asé, ítarare mari felor. Bangladecór refugee camp or mazé azinna giyé, tar hoddin binne mora nelai dór, kessúre dóri dór. Buijjó né? Hóde añárattú hóde hátiyar dóro nai, hátiyar dóroiya nai. Hodún hátiyar dóroiya asé fán lage. Buijjó né? Áte suk asé maincé hodún ar dhum mari gu matát tule hóde né maincé, héndilla goródde dahá zadde. Buijjó né? Ducmonoré maror, tuáñre nizor koumoré maror. Ar leader ziín niki murubbi asé de asé, ín hon levelor, hon dóronor manúic íno nosor. Baade híno hoó hóde hátiyar dóro hóde tuáñrare eto thiañ dóro diyum, eto dóro diyum. Baade tuáñrare matá gona mani bisi feler, bekkúnore bisi baade kózar mara moror dhoilla boilla ducmon ókkolor hátor mazé. Háir bazi ól, ín kessú ocánti perecanir sáte huá zadde nizor koumor hálot ókkol. Buijjó niya? Zar zar boitta tete bekkúnottú, ki Bangladecót hoó, ki Malaysiat hoó, Indonesia, Thailand, ze honó decót bekkúnottú, ei Europe naingkára dec ókkol, buijjó né? Ín góli giyé goi de bekkúnottú. Dec honíkkattú nái. Zubanottú hoóde dec, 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 dilor bútottu hoóde hoóte iyonottú dhakibó de, hoóte kol goríbo de. Buijjó niya? Sirif yían. Háir guccá no óiba, enol bout bái endilla guccá laibo, añí bekkúnoré hoóidde no, bekkún endilla no. Buijjó né? Kessú manúic borabor sóhi uore yó asé. Buijjó né? Eçé zeggún niki añí hoóide asé, añárattú hórafi dahá zadde asé, hórafi ekkán uddúa nái de endilla manúic beci asé. Buijjó né? Lekin aksoriyot becbák maincóttu ín dahá zadde social media zora. Ar hás gorí óre Rohingya koumor bútore dine dine ham gorí aibá de azinna TikTok or mazé guli saiyó na, zar zar boitta tete live guli di, ó bazi ól, no hoiyó na. Añí hoóidde no, ín bazi ól, añí TikTok estemal no gorí. Rohingya ókkole hoóde WhatsApp group-ot, personal ID dhoilla bodoilla, ín onoráre hoóidde. Buijjó né? Añára mozulum, añárattú Allar hañsé hañdi hañdi óre dua gorá foredde, añárar hálotor Allah bodolibólla bóli óre. Buijjó né? Lekin añára Allah loiyóre bicí dure. Allaye ki hoiyé, Allar nobiye ki gorí giyé, buijjó né? Ó larair hotá bad do, larair hotá bad do. Ziín niki uggúa mussól zoróinna musolman ókkole goróde asé, dine fañs ottó nomaz, cótanor duhattú hórafittu basi tákon, iín uddúa nái de añárattú, buijjó né? Malaysiar molai ókkole hoór, Ruáingga ókkol musolman hoilé biccác no za. Kiyólla no za de, ekku fúañti 500 Ruáingga uggúa molai ham gorér. Molai zibá asé de nomaz foittó giyé, Ruáingga ziín asé de asé ín dóri óre ek kinare boiyóre kol gorér, ar kissú WhatsApp gañçer, ar kissú cuñço hár, ar kissú gana fúner, buijjó né? Molai ókkole biccác no za de, aññí hoóidde no bazi ól, molai ókkole WhatsApp or mazé, sorry, Facebook or mazé dhoilla bodoilla zama comment di di hoóde, Ruáingga kome juma dóna hoóre hoóde kissú. Buijjó né? Eén no de ki, bicí asé bála bála nomaz foré de imandar mumin aró bicí asé. Buijjó né? Toi lekin hóraf goróiya bicí dehá za. Toi aziya Ruáingga koumoré dec inor mazé dhoilla bodoilla dec mazé falar, kiyólla falar, ín Allaye gorá bad de de. Kiyólla añára Allattú bicí duri giyí. Aziya Ruáingga ókkol oinno decor mazé neeli baade endila aecir mazé fori giyé goi de bazi ól. Ki nojuwan hoicca fuaindor hotá hoibá? Bura bura manúic óite Ruáinggar maiyafuain ókkol, hoicca hoicca maiyafuain ókkol, sóna hadi di, iPhone foijjó maa boinain bekkúnottú asé. Buijjó né, eén thait thait hoor finíyore, muú mazé fis thait thait gorí dahá za de endilla gorí goríyore, aziya lari lariyore social media mazé dahár baade morot fuain loiyóre Zoom video, Zoom meeting dhoilla bodhoilla. Aziya añára bazi ól endilla aecir mazé fori giyé goi de hoddúr hoilé, Allattú endilla gorí dure giyé goi de hoddúr hoilé, Allaye añáráre keén goríyore rahám goríbo. Buijjó né? Étolla bazi ól hás goríyore añára hár uggúa insán ókkolottú, hár uggúa Ruáingga koumottú especially, buijjó né? Toba istigfar goríyore Allar torof aá foribó, mutawajjo ówa foribó. Añára mozlum, buijjó né? Añára zulum háiye de koum, añára besahara wala koum. Aziya añára ziín niki hórkot ókkol gorídde asé, ze decór maincóttu citizen asé, azadi asé, dhoilla bodhoilla decór mazé passport, visa, permit loi zaiyóre zindigi guzaredde. Endilla maincé uddúa no goré añára refugee ókkol gorídde ine. Aziya dec inor maincé añáráre sef falar, tuáñráre hoóde mozlum, musolman hoiyóre hoóde añára insaniyotor hátere hoóde tuáñráre zaga dir, tuáñra ki gorór duniyar fosra ham ókkol gorí goríyore añárar ziín niki anewala generation fuain suain ókkol asé de asé, ítara dekí dekí tuáñra zori ítara dóra fai zargoi. Buijjó né? Bazi ól bicí afsusor hotá. Étolla bóli yore añára mockari gorónottú aré, fásiki gorónottú aré, ziín niki ham gorír hoiyé azadi sair hoiyóre, sóiyi sóiyi goró goillé. Buijjó né? Aziya Mog koum ziín niki asé de asé, baár decót neeli giyé goi de, ítara neeli giyé goi, ze tará decót asé de asé, ítara decót táki, moille moijjum, tákile tákiyum hoiyóre, muúmikká zai zaiyóre lorai gorér, ducmon loiyóre. Buijjó né? Ek dhíka de military ducmon banaiye, ek dhíka Ruáinggare banaiye hoiyóre. Buijjó né? Ar ziín niki Mog koumor, mani public ókkol oinno decór mazé giyé de asé, ítara ki gorér? Ítarare gana guccíre nuaner, buijjó né? Decór bútore ze tará mehénot gorédde asé, ítarar zorurotore ítara fura gorér. Buijjó né? Aziya añára Ruáingga koum musolman ókkolottú oinno zonoré sai, kafer mucríkoré saiyóre, íbar tásilka gorá foittó, Allar mazé hádis diye, Kuran diye, íkkan.